Wyrzuć. Każdy robi jakąś sztuczkę. Ja nie umiem. A ja nie umiem. Ja umiem, To z drogi! Śrubokręt. Ja umiem. Każdy umie. Ej, ja wam pokażę mój trik. Dobra, teraz Suwaj. lecę po tym jak... Suwacie. Słońce. Jak ty to robisz, że ty tak robisz salto? Nie wiem. Oło! A ja tu nie boli? O! Dobra, odsuną się lepiej. Na serio odsuńcie się. No właśnie, co robisz? Chwila. Ja się śmieję. Odsuń tą stronę tylko. Też tak umiem. Też tak chcę spróbować. Ała. Stresujesz. Widać, Musisz że trochę to poskakać. Nie, to ci nie. No nie mówcie, że to baba taka jakby cienka. O kurde, to nie dzieje, że Oliwia to taka baba Raczej. cienka. Wiesz co, a może to wezmę na trampolinę komę, co? Stąd będę kręcić. No będzie trochę lepiej, bo przez siatkę nie wiem, czy nie widać. No tyle, że ja to zrobiłam jakoś chyba na tym poziomie. Nie, jakoś na tym. Brawo! Mój pierwszy wynik. I się tak spróbuj się. Brawo, brawo! Co to było? Ej, odsuń się, jak chcę jeszcze raz kręciło, ej. Ja nie umiem. Ten drzwi jest tak wysoko. Nie umiem tak. Ja umiem bez słów. Ja tak nie umiem. Jasne. Ja ci pomogę. Ej, co tak? O! Chcesz zrobić teraz tak jak ty. To było mega. Chcę zrobić na delfinka. No nie. No jak to wiesz? No. Tak? No. Aha, no to tak i tak. No nie, to się robi tak. To się robi tak. Bo ja robię tak? I no, tak skręcam. Czekaj, którą? Au. Ła, się obedrała. To nasze w powietrzu tam w zwolnionym tempie. Teraz moja. Teraz moja kolej. No co? Spoko, nie masz Przeciwkołek. Wow! To było Jak mega. wy to robicie? Ja nie wiem. Ale ja sobie straszyłam, nie, bo ja tak zleciałam, się boję. Jakbyś miała większą trampolinę, to się dało zrobić dwa obroty, nie? Ej, ja prawie na nogach stanęłam. Ja tak spróbuję. Nie, ja to... Hej. No To spoko, się zmyj się ręce. i tylko tak zrób. No właśnie. No. No prawie się dało. Robisz tak jak ja na początku. Ale mi się. Teraz spróbuję tak na nogi. Banananusy. Banananusy. To nie da, bo się z większą trampolinę i wyjdzie sobie umrę! To trzeba mieć zamkniętą gębę. Ciekawe, czy to było widać na nagraniu. Ła. Twoja pupa... Nie moje nerki. Nerki czy Ej, pupa? nerki sobie. Ej, Krzesło mi boli. I pod koniec ja nie mogę tak zrobić, bo wtedy zaczęło kolana się bala. I ja raz zrobiłam tak, że leżeć. Ja też tak raz zrobiłam. O! Teraz zrób delfinka. Nie. Ja nie. Ja nie wiem, jak to robić. La. Ło, ale mnie trampolina walła. Illuminati.
wyleciał. Ła! Au! Ja! To było To na wypalonym kęcie. Lesio? Bałem się! Tak! Tu się bałem! Tu się bałem! Tu się bałem! Tu! A teraz polecę na dechę. Jak to się bałem? O! Teraz uwaga! Teraz ty, Kasia. Jak się... No to no! Teraz co zrobić? To był super bohater. To! Gdzie też tak chcę? Ja też tak robię. Myślałem, że tutaj auto stoi. Gdzie? Bo auto odstrędę. Zgrebka. Takie... czekaj! A ja polecę na główkę. Kupa mi wleciała do środka. Nie rozumiem. Jak ktoś nie chce powiedzieć... Mamy Jak na ktoś chce pobić rekord w niesraniu, no to ty go kopniesz w dupę i kopa nie Ej, będzie czekaj, jak wyłazić to- przez tydzień. Ale co? Zrób na brzuszek. Ja mam jeszcze jeden trik. Ja mam Wow, to było mega. Ja jeszcze mam jeden trik. Spróbuj zrobić takiego wysokiego salto. Chwila. Kasia, Nie byłoby. A moje robi się wysoko? ja zrobię wysoki. Dokąd mniej więcej? Dokąd ja robię? Serio? Tak, przynajmniej tą głowę masz tak na poziomie. Potem to jeszcze nie się odlicza. O, skakanie to jest takie bolesne. Teraz było tak. Ale tam cię może. Ja jeszcze też na jakiś robić. Dalej. O! Ej, ty już taki. Teraz nie kurde. Zaśnijcie może. Ja też. No, spicimy. Ja wiesz co to zrobiłam. Trochę mnie nogi poniosły. Oni mogą mieć jak ja. Ała. Jak ja wysoko robiłam. Albo Kasia. Ała. Kasia mnie jak wysoko zrobiłam. Lubię cię kopać. Kasia, popatrz jak wysoko robię. Ale daj rękę, nie? Gdzie? Najniższego. Tak, gdzie Kasia? Ała! To boli. Jak ci włosy poszły pasać. Chciałbym tak wysoko. Wow! Wysoko. Sobie patrzeć jak poznaczyłem na trampolinie tylko. Ej, a dokąd nie zrobiłam? To może zrobiłam na właśnie wysoko. Ej, wyżej. Patrzcie tak poznaczami. Ale nie, tak. Tak. What the Teraz hell? spójrz na nie. Ja tak robiłam już parę razy. Nie, idzie potem zmyć. Pod wodą, mydłem. Powiedzieć, że się nie myje? Jakie wysokość teraz zrobiłam? Nie wiem, wysoko zaczęła. Ja tu zdrapuję! Ja tu zdrapuję, patrz. Ja mam lakier na paznokciach. Ja tu zdrapuję. Ja się twój włos. Patrz.